Sipong. Fa lebelo la Ekentolo bicycle race le tsweletse ka go ka kgatlhego kwa metseng ya Nswazwi le Makuta. Fa ga dumela nka mogala gape le tshepiso sekolo mme mmogo ga re simolola dikgang tse ledi la pula le tla tswelela le fokoditswe bokete ka selekanyo sa 1.51% go simolola ka Ferikgong mo ngwageng wa 2024 go itepatepanya le seemo sa koketsego ya ditlhotlhwa. Lephata la tsa madi le bolela fa tshwetso e tserwe ke Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi morago ga dikgakololo go tsweng kwa go tona wa madi mmogo le banka ya Botswana jaaka tsetlana ya 21 ya molao wa banka ya Botswana e moletla. Ka jalo Tautona Masisi o dumalane le gore ledi la pula le kwalwe ka la ranta ya boleng jwa 45% le 55% wa madi a subukilweng e bong dolara ya America, yen ya Japan le renminbi ya kwa China le ponto ya England. Tautona yo gapeileng mo palamente wa boteti bophirima wa betse bagodi kwa motseng wa Kalamabedi dijo go ba thusa mo malatsing a boitapoloso. Re tsogwane o ne gape a ja dijo tsa motshegare tsa letsatsi la Keresemose gone kwa kgotleng ya Makalamabedi. Love mo Mario. Bagodi go tsweng mo malapeng ka go harologana mo Makalamabedi ba ne ba kokwane mo kgoteng ya bone go amogela dimpho le dijo tse di tswang mo go Mothusa Tautona Reslam Tsogwane. Kitlo butsogile bujile Christmas amna dikgatse tse di maswe re ka bua ka tsone di pula ena ya renela re le boha masedi fela mongame batsai ba hao ke ba ka bua le bone a re sepere gore re itumetse ka re mmone mme di ne di monyoni le gore a tele rona di se gore go ngene re tsa go tsikyo le go kakae a sa teka kwa. Re Tsogwane a re go aba dimpho ke selo se se molemo ka ebile di tsisa boitumelo le monyenyo bogolo jang mo bagoding. Jaanong le rona re kgobokanye ka letsatsi le lente la gore re te go kgaogana senkgwese re ntshe dimpho ba re ntsha dimpho re lebogele batsadi ba rona gore ba bo ba tshedile modimo o ba tisitse mo lehatsheng le wa ba babalela ne re ska ke ra direla bothe ha ne go kgonagala ne re ka direla mongwe le mongwe mme re bone gore gompieno re itebaganye le botsadi ya rona re tlo go dira jalo le ba ile gore go hitile letsatsi le ba ise ba bone mitse e tshwanang bo Madikola, Khumo, Kumaga, Moremautu, Motopi ra go ba direla bagolo. Mothusa Tautona o tsweletse ka go etela mengwe ya metsi mo kgalong ya gagwe go ipelela malatsi a boitapoloso le bone le go ba abela dimpho. Love mo Mario, Botswana Television, Makalamabedi. Batho ba le 25 ba setse ba latlhegetswe ke matshelo ka dikotsi tsa tsela mo go simologeng ka la botlhano wa beke e fetileng go fitla gompieno. Mo ka melekana la pharakano kwa sepodising sa Botswana Senior Assistant Commissioner Pilane Sebigi o ka lefa dikotsi ka bontsi di bakilwe ke diphoso tsa bakgweetsi. A re palo e ya batho ba tlhokagetseng e oketsegile fa go tshwantshangwa le ngwaga o fetileng ka nako yone. Kwa go gatisitsweng batho ba le 11 ba tlhokagetseng ka dikotsi tsa dikoloi. Me ha o ka ela tlhoko ke la ntlha re bona re nna le dikotsi tse leng goreng tse di bolailweng batho kotsi le nngwe e ama matshelo a heta bongwe gompieno ga ke ka fa se ka ihela ko Thamaga re ne ra latlhegelwa ke matshelo a bo mme ba le babedi mewa ya bona e robala ka kagiso bona ba thutswe ke motho go tlo go Maungo go bapa le ko Tshanoga mo kotsing e le nngwe hela ga latlhega matshelo a le mararo mo kotsing e le nngwe ko Molepolole malatsi a mabedi a sa tswang go heta ga latlhegela matshelo a le 4 mo kotsing e le nngwe ko Masunga mo malatsing wena ka nako ya Keresemose ga tsamaya matshelo a le 5 ke gore hela mo dikotsing di le 4 go tlhokatsa batho ba le 14 ke gore go mo ke seemo se tsitsibanya mmele se se reng Motswana mo gongwe le ena a simola ipotse gore a mmele nna a ke tsile go tsena gone.
Re sa le fo mogolwane wa boitseanape jwa ditlhotlhomiso tsa maranyane go tsweng kwa sepodising sa Botswana Assistant Commissioner Nonofo Ditšhabe a re setšhaba se tshwanetse sa ipabalela kgatlhanong le methale e mešwa ya Matcha Slim le 40 Pula Promotion ya dilalome di dirisang go amoga Batswana madi ba dirisa maranyane a Meta. Assistant Commissioner Ditšhabe a re banne ba leganse leno ba tshwanetse ba nna podimatseba ka dinako tsotlhe ga ba dirisa maranyane le megala ya letheka go itsa go iphitlhela ba latlhegetswe ke di a ba bereketseng ka bokete. Go na le digongwana tsa magodu kana magodu a ipopa ditlhopha ga ba sa tlo ba bereka motho a bereka le nosi they form syndicates re lemogile gore go ka tswa go na le setlhopha sengwe sa magodu ba ba dirang gone mo go teng Matcha Slim ke di nkare di-advert ka sekgowa tse e leng gore magodu ba re romela melaetsa ba supa gore go na le a body slimming product e ka dirisiwang gore motho a ka kgona a fokotsa mmele mo malatseng a makhutshwane go na le ha ka dira re lemoga gore melaetsa e romelelwa batho mo dilong tse di tshwana le bo WhatsApp le yone Meta le di-email service mme ano re lemoga goreng magodu kana ba they target knowledge ya batho ba leba gore ga re ka re product e dirilwe ke Motswana Batswana ba go dumela ke sone se se diragalang mo Matcha Slim bogodu bo a fetoga jaanong ga ba se tlo ba leletsa mongwe le mongwe ba targeta ngare pensioners ba lebelela gore motho o is a pensioner gongwe o ka tswana le madi be ba mo leletsa gongwe ke motho o sa baleng thata mo maranyaneng so ga itse gore go tsamaya kae be ba mo tsietsa ka tselentseng jang. Pula ya Matlakadibe e bakile tshenyo e ntsi kwa metseng ya Phepheng le Makopong. Mokhanselara wa metse ya Makopong le Dry Hook kwa kgaolong ya Kgalagadi Borwa Rre Moses Chimpombe a re ga gope yo gobetseng mo tiragalong eo ke le bogela ra dipotsane ka dintlha. Malapa le marataro a milwe ke dipheo le dipula tsa Matlakadibe mme ala mararo mo gona re tumologile borulelo mme a kgaogelwa ke motakase go ya ka ba malapa a megileng dipula le dipheo tseo di tsere metsotsong ya nagela mme di togetse tshenyo e nngwe mo lampelo jaanong phego tse go ra gore go tsile ka nako e le nngwe hela le pula ena le dikgadima jaanong gone ha re leng teng ha o ka re phego ya teng e hitile mo ntlheng yone ha re leng teng ka gore ke gone ha re leng teng ha lapeng le go rutlulogileng teng le ko tleliniking le gone go rutlulogile ka gore go bapile hela mo Makopong ko Dry Hook go rutlulogile matlo a le marataro go itlhela ga jaana ka gore re lemogile one yao ba malapa a megileng ba lebogetse ke monokeng ya bomaboipelego go ba ga dithuso tse di maleba di akaretsa ditante le dijo monna mogolo a gaetsho mo ntlong e be ke mo laela gore nyame tla ke ka kwa go gang kuku ke go ira se gore ha ke le ka kwa pula e bena ke tsenana ke tsana go lapeng pula e bena ena e ntse ena o tla tabogile a ntshetse morago ke a mmotsa re ya no go rile a ba re no pula e sentse go lapeng e be ke mmotsa gore tota e sentse jang ka gore ke gone ke tswang kwa a ba re nyame tse re ntlo e digile ntlo e be tsa disenke di kolopela ga ntlo maboipelo go nthusitse ka dijo a ke rile ka re ke papa swikiri boroto ba pierre mahuri matapola go sireletsa mato kgatlhanong le dipula le diphego re Chimpombe o gakolotse banni go shagatsa marulelo a mato ka go a kokotela sešwa le go thiba ga metsi a tsenang teng mme a kopa banni ba metse eo go thusa bao ba wetsweng ke siru ka boroko le dijo o lebogela ra dipotsane Botswana Television Phepheng. Farso di khanse wetso magastrata wa khanse Rempo Molema ona tse gore ba belaelwa ba le babedi mo melatong ya dipolao tse pedi ba tswelele ba tshegaditswe mo kgolegelong go fitlela kgwedi ya Herikgong ngwaga o tlang. Magastrata wa tse gore ba tswelele ba tshegaditswe mo kgolegeleng jalo go fitlela kgwedi ya Herikgong ile 11.
jaaka ga batla bo ba itshupa gape pele ga kgotla ya ditsheko go ya ka dipampiri tsa lekgotla mago yo tlholegang kwa kuke ke mmelaelwa mo polaong ya ga Chake Daqo e diragetseng kwa Dikgang kgwedi eno e le 22 fa Madumane wa ko gantsi ene le mmelaelwa mo go ya ga Bonolo Thamage e diragetseng kgwedi eno e le 24. Go kaiwa fa Botswana ba le bantsi ba bonala ka dipalo tse di kwa godimo kwa kgaolong ya Chobe go ya go itlosa bodutu ka nako e ya Keresemose. Ba ne ba ile go akola bontle jwa tikologo ya kgaolo eo mmogo le go leba diphologolo tsa naga ka go harologana. Ke a leboga ole ka dintlha. Bagwebi bangwe ba dikgwebo tsa bojanala ba re ba itumeletse tshologelo ya bajanala ba ba neng ba tsile go pagama mekoro le go etela ko lehelong la tlhokomelo diphologolo la Chobe. Ba re ba itemogetse palo e nametsang ya bajanala ba ba neng ba dirile mananeo a go ta go ipelela malatsi a Keresemose le a ngwaga o mošwa mo Kasane. Ngwaga o ke taonela 80% mo Batswaneng go ta ko ka kwano. Ha ke tsora ke one manokonoko a COVID ke one ne ntse go le re struggle go tshwara madi kana ya bone meraba le boga tota ba utile mokgolo wa government gore ba tele local clients or our local guests. They are coming, but they are not to my normal expectation as from government as promote local tourism. Pula ene ya seka ya kgoreletsa bajanala ba go ta go bona diphologolo le mantenyane a hithelwang mo kgaolong e. Phakela ne ke ile ko game drive kwa ke bone diphologolo mme ke bone ke tshabang thata tau. Hey, ke tsaba ne la ga utshwane le nna. Ka sane ke motse o montle ya la thata. Nka rotloetsa Batswana gore ba tle go bona Kasane go rontsang, ba tle go bona diphologolo le makgabisanaga thata. Ke rata Batswana gore ba tsamaela ka kwana ba emise go ya gone go Bosokop Mount ko bo Cape Town kae. Basically, we've been kind of doing a road trip around the north of the country. So we started in Mon. We went to the Pans, then we went to the desert of Kalahari. This morning we went out and had a wonderful drive. We saw lots and lots of lion, breeding pair and pregnant females, and giraffe and hippo and baboons. Was a really good drive. And yesterday we saw many elephants. Ere dikgande me jalo go ne go rena thitibalo mo motseng wa Kasane go ntega mathasedi a botlhoka tsebe go mahelong mangwe a ituso bodutu. So ra patrola re tsamaya mo mekgwateng mo re tsamaya re ntse re checka gore a sengwe se siame ya ka o bone ra ne re tsamaya re emisa le ba ba hitang ka tsela re dira mo go stop question and search re searcha mo dipateng tsa bone gore ga ba tshula sepe se borai. Malatsi a boitapoloso a monongwaga a ne a se pharologanya thata le a dingwaga tse di hitileng ka ntata ya gore mohama wa bojanala o santse go tswa mo manokonokong a sa gajaja sa COVID-19. Ke a leboga eole BTV News Kasane. Ka gore lwetso amogela setiki ya gakwa o go tshwaretsetsa metshameko. Tla ke go leboge one Rabanteng Kalakachane ka lelemele le tlhapileng ka dikgang tsa gago tsa Setswana motsana wetso di amogele nna ke bidiwa hela gote city ke a gakwa ha re tsena mo go tsone banni ba metse ya Nswazi le Makuta ba jetse letsatsi la Keresemose mo boitumelong ga isano ya dibaesekele ya Ekentolo mabelo ao ke a ngwaga le ngwaga go tsweng ngwageng wa 2012 Faith Dithathe Kapego. Mabelo a dibaesekele a tutumaditswe hela thata ebile a kaiwa ha e ka nna nngwe ya tse di ka godisang bojanala jwa metshameko mo lehatsheng leno. Tsholohelo ke gore dikgaisano tse di gole. Maloba ha ke bua le ba BTO Botswana Tourism Organization ba ne ba supa gore ba itumela thata gore re be re na le event e mo motseng gore ke le bolelele gore event e ke nngwe ya di event e bidiwang go sports tourism kana tourism in sports. Go na le bo Dombo Shaba cultural what go na le bo Dithubaruba go na le mme rona ka kwano re dirile mo go unique mo ileng gore ba gwata
re batla gore next year event e will be bigger than this. Re batla event e nne tona fitness tourism. So re batla gore next year iske ana bana ba nswazwi hela gonne le ba tutume maitengwe le ba tswang go dikgaolong tse dingwe ya ka bona beng ba dikgaolong tse dingwe ba tile go kopa ke kopa le kitele le gofe gore ano dikgaolo tse dingwe di bone gore tshingwenyana tsho shingikala nthaeja. Kgaisano e ga e reehela go henya dietsele e rotloetsa itshidilo mmele le botsogo jo bo itekanetseng le go hapha banana le bagolo mo borukuthing le ditsela tse di hapogileng. Go mo re go dira mo jaaka ke buile a se kgang ya gore le go wina dibaesekele kana le wine mo go winwang go dira jalo le gone lo ya itshidila mebele a lona le sala le le mo botsogo jo bo siameng ke gone ka mo rona ba dingwaga tse di ko tlase no wana o kongwa ko tungaenda iyo 3 kilometers ni makumbo ngono ongalingila buzwazi gwe makola no bona pano ndoti batani makajalo ba bata morago ba dingwaga tse di ko tlase a re tse malebela mo batsadi jwa rona go bona motsadi wa dingwaga tse 73 a santse a kgona go tšhova baesekele wena yo leng gore dingwaga tse go tlase o iputseputsa gore wena wa go dira jang gore goroge mo dingwageng tse 73. Ka lo leboga banyadi ba tsatsi leno thata lo itike kana a lo nna lo dira jalo mo sirila mebili yenyu kuti musongo tishirikwa nemakuwa kwasho toziva kuti makuwa akati ambala ngono amunzi mulavuka mojalo khandile mo sirila mebili hayi iku lavuka kwetu ni mabhayisikili kotishadisa mikumbulo yetu hakutotigwaza kene wasiwa kene uzosiwa toana takashatha koga ndorutwetsa vakwinya vedu ni vachechana kuti gwelele linosha muve vanjinji kuti mukudze nzi wenyu nekuti hamusa jalo nzi wenyu ungakule. Dietsele di ne di harologana bahenyi ba ne ba gapa baesekele wa maemo a bobedi a tsewa ka 500 pula wa maemo a boraro ene a phimolwa dikeledi ka 300 pula. Bapalami ba bangwe le bone ba ne ba rotloetswa ka lemmenyana. Lebelo le la dikilomitara tse di 17 le ne la akareditse bapalami ba dibaesekele ba le 21 ba dingwaga tse di 12 go hitha tse di 70 e le bomme le borre. Se e ne gape e le tsela nngwe ya go hokotsa mokgwa wa go thaola bagodi mo go tsa metshameko le tshidilo mmele le go ha banana sebaka sa go tsaya maele mo bagolong ba bone. Faithy Ditete, BTV Sports, Nswazi Makuta. tiragalo tse di jesang monate tota ko motseng wa Nswazi le Makuta mme ha re tswelela modulasetilo wa kgaisano ya Mathangwane Festive Tournament mothusi moeti a re maikaelelo a kgaisano eo ke go rotloetsa kgwele ya dinao go tswa kwa modimo le go betla batshameki ba seemo se se kwa godimo. Moeti o buile seo kwa tshimodisong ya kgaisano eo e rotloeditsweng ke Chinyuni Babili ka 41,000 pula. Karabo Sebele ka pego. Kgaisano eo ya ditlhopha di le 12 e simolotse ka matlhatso fa setlhopha sa Local Gents se fenya sa Mighty Fighters ka dinno tse 2 go e le 1. Re batla new talent. New talent comes from our local boys. We have a lot of talent. Lelona Liponese, so first day here, but Liponese or Mena, we are using young boys. No experienced players local, but we are trying to grow. Ronaldo, the accolades about best young footballer of the tournament, motivate about man of the match. Homo super Ronaldo vision we want people to come on board. Bakatisi ka bobedi ba tsebogile jana. Nya motshameko o tsamaile sente le batshameki ba batshamekile sente le nna ke le mokatisang kana ka gompekwana ke itumetse jaaka batshameki ba batshamekile ka teng. Even though it was a difficult game, we tried our best. Luck was not on our side today. We could have scored maybe 3-4 goals, but it wasn't our day.
So we accept the results, we go back to the drawing board and prepare to come better next time. Mo motshamekong o mongwe o tshamekilweng ka matlhatso, Riverside FC e notile Metsimashou FC ka e le 1-0. Kgaisano e solofetse go ya bokhutlong ka letsatsi la ngwaga o mošwa, mme bafenyi ba tla phophotlwa legetla ka 9,000 pula fa se se tla tswang mo maemong a bobedi se tla bona 7,000 pula. Maemo a boraro la bone one a tla bona 5,000 pula le 3,500 pula ka tatelano eo. Fa tse di sa leng di dule di tla phimolwa keledi ka 1,500 pula. Karabo Sibili, BTV Sport, Mathangwane. mme jaanong garela dikgang tse morulaganyi wa kgaisano ya annual Thamaga Festive Tournament tiro le potokisi a re kgaisano eo e ngokileng ditlhopha di le 10 e thusa banni ba Thamaga le metse e mabapi go itirela madi le go kopanya banni ka malatsi a boitapoloso a rutlwe Tlamelo Montshusi. Kgaisano eo e mo ngwageng wa bo 16 e ngokile ditlhopha go tswa ko motseng wa Thamaga le mabapi e akaretsa Kumakwane ga Kutu, Mankanke, Moshopa le Ramapatle. Kgaisano e dirisiwa gape go kgapha banni ba motse mo go diriseng dinotagi le go ikgapha mo borukutlhing. Tournament e ke le ra e dirisa e le kgalemo mo motseng ke nako ya 2014 Thamaga nna tsweletsegile ka tiro tse ne di sa siama tsa bosenyi tsa botlhokatsebe ne ra dirisa tournament e gore re ala hese mo sole le gompieko re ntse re dirisa tournament e go ala ga di mo tsone tseo gompieko ka riana re tshameka re itebang thata le dikgantse le gore di ama Botswana ka bophara ka nya tiriso ya diritibatsi botlhaswa ka nyone ya gender based violence ke ngwa dikgantse le gore re itebagantse le tsone re tana le bae mo tsamo ya tournament ba ntse ba bua ka dikgantsone tse ba bua le tsone le rona re eme ke le morulaganyi mogolo wa tournament yone ke ema ke tsepame gompieko ke re ga ke kgatlhano le kgokgontsho ya bomme ke kgatlhano le tiriso ya diritibatsi mo go heteletseng. Kgaisano e ngokile morotloetse e leng kompone ya Sunlux Innovative for Comfort and Safety ka 156,000 pula a yang go dirisiwa mo go tlhabololeng kgaisano eo. Re na le dilo tse dintse di hetogile re na le man of the match o e le gore in each and every match o tshamekiwang o bona 250 pula re na le individual prizes ba e leng gore ke coach of the tournament, best young player, goalkeeper of the tournament, player of the tournament, le top goal scorer. Mongwe le mongwe wa batho bao o bona 1,000 pula tournament e hela. And not only that, re hetola dilo tse dintsi a gompieko ana ka re le hanana, we are working so hard because re lemogile gore tournament a re tshameka from Phakela to Maitsiboa batho ba bantsi ba kgone go tla ka ntla gore Phakela ba tshwara ke tiro tse dingwe. So se re se ilang gompieko ana re tabogile re batla gore at least semi-final ya rona le final ya rona di tshameke bosigo e leng gore tebele a change e leng gore ra go e carry from this year going forward because re lemogile gore gongwe batho ba kgatlhegela go tla ga setsatsi le heha go nna Maitsiboa. Mo motshamekong o mongwe wa letsatsi setlhopha sa Thamaga Blue Aces se kgwathisitse sa ga Kutu Swallows ka dino tse 2-0. Because we drew the first 2 games and this game was a must-win game. So I think mentally my boys were ready for this game and we told ourselves that we want to win the game. And I've picked Kore. The team was a bit slow and second half that's why I was putting more pressure on them. My plan was to push them high, pressure every now and then, but it worked for us and my boys played very well. I'm so happy with them. If we take the game here to my players was never let down because ke nile dikarata tse dintsi tse ne le gore tse dingwe dikarata tsa teng ga ke tlhaloganye gore e ne le dikarata tse dintseng ja. Kgaisano eo e solofetse go wela ka la botlhano kwa mafenye a yang go ikgapela 15,000 pula. Tlamelo Montshusi, BTV Sport, Thamaga. Tlamelo Montshusi a re tlisa go bokhutlong jwa dikgang tsa rona tsa Setswana mo tsatsing la Labone mme one ra bantheng o tla ba buile go tla go garela ditirelo tsa letsatsi la Botswana Connect tsa tsatsi la gompieno. Nna ke gore a kere tlhola sentle modimo a le baballe. Donate blood to help our patients in our local hospitals, those people undergoing surgeries,